Tring bisi kwtalno twi juda juda kok elaima erwi tongphano tal hing talni 21 horni simi 22 salmari jora Tiprasa dophao bisi kwtal palaijagwi tongo, gosiwi najagwi tongo. Tiprasa dophani bagwi o sal belaino tongthokni sal. Laibuma rwksawi phil sara chi char Bubagra Jajuruphanni ha busimungni jora 519 AD bisio puila Tring bisi eba calendar nukjakha. Abono rwksawino tabuk Tiprasa dophao Tring bisi kwtal 1431 Tripura era palajagwi tongo. O tongthok salno rwksawi Tripura hasteni kwrwng kwrwng amchaio kotor chikon khwlaiwi Tring bisi kwtal palaijakha. Sabrum, Mungia Kami, Dumasera, Khowai Champa Hawar, Komolpur, Bisramganj hai khobwi kwrwng kwrwng amchaio amchaini lukurokno sak tharma bai Tring bisi kwtal palaijakha. Nainai bidi lukurok juda juda amchaini mangpilirok. Yes. Ang kam khai do. Ready? One, two. One, two, three, go! bangwi nwng don tobodi, jon tobodi, chini hamkrai jotoni bangwi toboi phaidi do Baba Goria. Sir-no kok thaisa thani swngnai, tini Tring palaimani, Tringni tini 31, chwng tini Tripura ni bagwi chwng tini je bukung barano je palai tongmani, abono twi tini tamo sana muchungsa chini o program no twi nai tini kisa kok kisa tamo sana muchungsa sai. Belai kaham kok takhuk. Tini 1430 no lang chwng bidai rwui 1431 Tring no chwng palailai tongo Don Bosco playground no Pathaliaghat. O Tring palaimani omoni kaisa chini laibuma o swijak tongo je chini 184 jona raja chai thangmani pore chini prothom raja Sengthungpha raja boni simi chengwi chwng Maharaja Bir Bikram jora, chini Maharaj 184 jona tongmani. Aboni bisingo chwng agi chini rajarok Tring bisi hinwi, ha, gonibo Tiprabdo, jeta Bangla ni se tei 4 bosor okra sinabo. Hinkhe chwng o Don Bosco ni Tring committee ni wngwi joto new generation chwrairokno omono chwng message rwna muchungo je o Tring no nogo muthubui toniyaui, mohai program o simi toniyaui, chwng jemon Ingreji bosor goni ma hai kheno chwng jodi omono byabaharik jibono byabohar khlai khe o Tring loknai, tornai, teibo chini o Tring ni je khlaimani mo sarthok wngnai. Tangwi hinkhe chwng tabukbo Tring khlai tong phano taklai bai 26 bosor kakha. Hai phano kintu Tring no tabuk phano chini bar, tal, mas ni bumung rok chwng tak phano chini new generation chwrairok oboni bumung maya. Hinkhe aboni bagwino chwng next generation o je new generation o sikla chalairokno chwng obono koyo, norok obono byabaharik jibono byabohar khlainani chesta khaidi. Tarpore se chini o Tring kaimani sarthok wngnai hinwi chwng asa khaio. Norok jotono no omono print media, electronic media teibo procharo tonikha hinkhe chini o Tring belai khe tornai, warnai, erpore ha kotor Tripura ni baire bo thangano hinwi ang kha kwrak khe uansugo. Norokno omo hai kheno samung tang tong hinwi ang kha bai koi. Acha, hwnkhe tei swngnai, tini o jaga je elaka ni mung khe tamo kwlai nokni PS? Chini mo Don Bosco Pathalia Ghat hwnjago. Hwnkhe PS khe? PS khe Bisramganj, Jampuijala sub division under o kwlaio. Chwng mo Sipaijala district level ni chwng tini Tring palai tongo. Hwnkhe organize khainai hwnkhe omono Tripura Motha Maharaj phaina tongmani, bini COVID-19 ni karone phaimaliya, belai sori hamya. Chwng boni bagwi oro 1 minute bini sori kamonani bagwi chwng bini bagwi sub suri laikha. Hwnkhe chwng joto dophani borokno koyo, Maharaj ni sori hamya o belai chini kha khamwi tongo tini. Jemon chwng Tring tongkha tongkha palai phano, hai phano chini bwkhao sori hamyani bagwi chwng kisa tini oro bono mankhe teibo tongthok kamo. Omo hai chini bwkhao tongma. Hwnkhe sir ni mung khe tamo kha? Ani mung khe Sojol Debbarma. Ang o Don Bosco ni khoroksa. Hwnkhe committee? Committee ni, ang executive committee ni chwng oroni member. A karonwi chwng tini oro paya sangno naima tongo. Joto chwrairokno bo koinai. Chwng sudu Tring simi oro naina phaikhe kunu nwngya chayaui, nesa tesa khaiyaui, susto khe jodi naikha khe chini o Tring tini je program khlaimano Don Bosco hathaio omo sarthok wngnai. Hwnkhe sir, ta kaisa swngna muchungo je, tini je Tring bisi kwlai tongmani je Don Bosco je field o khai tongmani abo, kebo chwrairok phaiwi kebo dusani khaikha nwngwi chai manjakha kebo ma hai khe, oro je hoi soi dang laikha ma hai khe. Tabuk saka bo hai kunu report kwrwi kho. Hwnkhe baksa chabi rok kwmajakha, bike chabi rok, hai phano chini volunteer rok bongno ringwi borokni chabi sabni rutuk twlangdi hinwi rok chwng bongno miking mayang chini voluntary office tongo. A jaga chwng borokno ringwi rohorwi tongkha. Kebo kaijak rok khai? Na, tabuk sak jora phai kunu wngya kho, asa khlaio wnglak. Tabuk chwrai rok sikito mang chwng asa khlaio borok thani, omono chwng, omono borok thani chwng asa khlaio je borok o Tring no, borok se next generation, borok se bobisot, borokni borok se o merudondo barja khlainai ekdino. A karone chwng borok thani o asa khlaio. Hambai sano. Bo Bangladesh ni kisa ongso no, Bangladesh ni ekta birat ekta onchol, ekta ongso no juddo joy khlaikha. O juddo joy khlaimani no muito khlai narwkna bagwi nai, poito khlai narwkna bagwi nai no bo kaisa obdo procholon khlaikha. O obdo ni mung no Tripura obdo. O Tripura obdo tini 1431 bisi wngkha. Sudo chini Tripura obdo simi ya, chwng sai mano, itihas no pori naikhe chwng sai mano je omo hai hayung sakao kwbangma obdo procholon wngjak tongo. Obdo mani bosor, romdi chwng calendar. Chwng tamo khe sai manba, chwng tamo sai mano je tabuk chini 2020 wngkha Khristabdo. Bongabdo, Bangla bisini, borno hwno Bongabdo, abo Poila Boisak. Sokabdo, abo chini India ni kaisa obdo abo, bono hwno chwng Sokabdo. Sokabdoni puila mas wngkha boni, mane puila noboborso wngkha boni 31 tarik boni. 1 tarik bono Choitro. 1 tarik Choitro wngkha Sokabdoni puila bisi kwtal. Bongabdoni wngkha Poila Boisak. Ar chini Tripura obdo omo kha chwng 22 tarik wngkha chini bisi kwtalni puila sal. O je o 22 tarik je khlaijakmani omo, omo wngkha revise khainai khlaimani. Chwng sai mano je chini je bibhinno chwng dolil dostabej raja maharaja amalni, abono chwng nai naikhe nukjago je chini oro je tabuk je Tripura obdo tongmani, Tripura obdo bai Bongabdo kaisa khlai mililai tonglaikha. Oro kwbangma proshno phai tongo, kwbangma debate bo choli tongo je chini puila je Tripura obdoni sal ki abo Poila Boisak da na 22 tarikni December, mane khwna. Omo twi nai debate cholilai tongo. Oro kaisa srai srai khe chwng sana muchungo je tinini je 21 tarik wngkha bo paithak sal. 22 tarik wngkha chini December ni 22 tarik wngkha puila Tripura bisini puila sal. Omo modified khainai, modified khainai omono swnamjakmani. Chini je kwbangma scholar rok tongo, chini jara sinai nuknai rok tongnai rok, 1991 salo, 1991 salo chini Agartala o TPSC hall o chwng o je Tripura obdoni omono bahai bahai khe tamo tamo khe chwng omo khlaikha hwnkhe boni calculation, boni je calendar, boni je bo bisino, bo salno joto kisu nairwgwi rwgwi akuinai o 22 tarik December no khajakmani. Omo kintu sanskar khlaijakma se. Jekunu obdoni, jekunu bisini abo je somajni, je society ni borok tongnai rok, boni salno naisigwi nai, boni talno naisigwi nai, boni jorano naisigwi nai, joto kisu khlai naisigwi nai, boni ekta scientific, boigyanik babe bono ekta prochar khlainani bagwi, procholon khlainani bagwi nai o 22 tarik no bono khajak kha. Haino hai chwng tini sokpai, tini haino hai chwng tini haino hai swngnani bagwi nai chini takhuk, dara hwnmano takhuk, jotono chini sakbai, jotono chini pal, chini bukung bara, tini borok phalmani tei borok baniya khaimani, abono tini chwng tini bono swngnai chini sir-no, takhuk sir jotono chwng nungkha, belaino hamjakma bagwi belaino nangmani jinis je chini borok rok aswk naithotok khai phalmani bagwi chwng belaino kha thango, tai chwng tini chini darano swngnai je o jaga je baniya khaimani bahai ma tong je nwng baniya khaimani tini takalai Tring bisi kwtal kaima jaga o. Ang puilano ang bisi kwtal Happy Tring, jotono no hambai yapharo. Ang tini phaimani hwnkhe ani kaisa tongo lottery. Chabla lottery ni twi phaimani belaino ani business to motamuti kaham no wngkha ang. Ani mal paikha tabuk ang motamuti rest o tongo. Tini je ang tubumani ani je abo mal paimani bagwi ang belai no khusi tini ni je Tring o jaga o je phaiwi, tini je Don Bosco Pathalia Ghat o jaga o phaiwi belai no ani business hamani bagwi ang belai khusi. Taklai bwswk borok rok bang khna je o jaga nini thani o lottery mwthwngmani, abo bwswk rok phalwi mankha ba bwswk bhagi khlaikha ba bwswk rok agu khna? Ang kha khaio agi rogo je wngmani sai taklai onek no borok wngkha. Agi rogo ang je mwthwngmani sai taklai teibo mane je ani manwi tubuma rok paiwi ang kha khaio borok wngkha kwbang. Tar mane nwng phalwi manma bagwi belai no tongthok kha? Belai no tongthok ang. Mane ani je manwi tubui je twi phaimani yagulo ang je paimani bagwi ani belai kha tongthok. Okay, tak nwng je Tring bisino twi bahai ma tong? Tring bisi wngkha abo to chini kaisa chini borokni kaisa bisi kwtal. Chwng to belai tongthoknai kok, tobo tongthogo chwngbo tongthoknai, obo hai ta. Hwnkhe thangnaini bosorni saida borok bangkuk na, taklai de borok bangkuk kha bai? Ang kha khaio taklai borok bangkha. Karon tamni hinkhe khe chwng business khaibo chwng ani je business ni bisingtwi, business ni through twi ang je nai naimani borok bangwi ani bo mal paikha na, omo hai ma kha kha ta. Hwnkhe dara ni mung khe tamo kha? Ani bumung kha Ganga Charan Debbarma. Okay. Ganga Charan Debbarma. Okay, hwnkhe para khe? Ani Bisramganj, Amtuli. Hwnkhe PS khe? Bisramganj. Okay, hwnkhe je khlaijak tongmani oro khe? Mo khe Pathaliaghat boni bo PS Bisramganj. Okay, hambai maro chini sir no, belai no nangmani kok saka bini je baniya khai paimani. Abo pai thangkha, pai bo tini belai no kha tongthokjak, belai no nangmani, bini je khlai thangmani aborokno thung purui jaga no bebak no pai thangkha hinwi ne bo tini kha tongthogwi chwngno sai khwnakha je chini media torof theke, chini channel theke, abono belai no hambai chini borok teibo bwsang aguthung, amai kheno naithotok khlaiwi, phalaiwi, khusi khlaiwi, chwng hai kheno chini culture no chwng hai khe follow khai thanglainani abono chwng chesta khailainai, abono bagwi no hambai maro chini je haino hai chwng sokpai mankha tei kaisa jaga, baniya phalma jaga o, baniya halok jaga o borok naithotok khlaiwi je swnam laiwi, omo hai khe naithotok khum, omo hai je chini yakni swnamjak hwnwi swng nailainai chwng, omo chini yakni swnamjak da na borok alka jagani tubphai bai khe abono chwng tini swngwi nailainai. Acha, hwnkhe dara, swngna muchungo je omo je khum khlai nukmani, pota pota khai nukmani, abo sak sak da swnam na khe omo onyo jaga no tubphai? Phaidi yang. Phaidi hwnkhe chini haino hai chini madam no swngnai, please, yang phaidi. Omo tamo nini yaktwi no swnamjakmani? Swnamo uko chwng khwtwng paio, hwnkha khe bo bereng painai chwng swnamo. Omo bahai khe swnamkha nwng je saichung saichung omo buini idea da nakha nini sak sakno idea khai swnamani? Mobile o nainai swnamo. Mobile nai swnamani, net o nai. Okay, okay. Hwnkhe chini madam mung khe tamo kha? Ani bumung hwnkha hwnkhe Sorubala Debbarma. Sorubala, para khe boro? Para hwnkha hwnkhe ang Atharkhat colony. Atharkhat colony ni. Hwnkhe Atharkhat colony ni norok tini je oro baniya khai tongphaimani, je phalwi tongmani, abo bwswk jora twi rok phalwi mankha na? Phalwi tongmaya kho, duita phalwi mankha, tabuk duita phalkha. Tabuk phalwi ma kha kha. Bwswk rok khe phal omo? Hwnkhe ang kaisa naio jora 80 taka naio. Hwnkhe dam wngjagwi bui paiya. Hwnkhe kisa lerwi rok da phalwi da mano hwnwi chwng chesta nai tongo tako. Hwnkhe nwng omo simi da phal paina tei omo simi no ang naio. Omo simi phal paio? Hwnkhe je nwng o Tring bisi kwtalo tini je nwng baniya khai tongphaimani, abo bahai ma tong je nini bwkha rok bahai ma tong, agi bo da phal kana, tabuk simi da kwtal khe nwng omo swnamwi phal pai? Tabuk first tei ang. Nwng tabukno first swnamwi phal pai. Hwnkhe nwng tini je oro je bisi kwtal kaijakmani jaga khe tamo, bumung tamo oro? O bisi kwtal hwnkha hwnkhe Parani mung, parani mung. Pathalia Ghat. Pathalia Ghat hwnkhe Don Bosco. Don Bosco. Don Bosco hwnkhe PS khe? PS khe chini Bisramganj. PS Bisramganj. Oh, Bisramganj. Hwnkhe norok tini oro naithotok khlai phal tong phaijak je khaka o norok je omono phalwi mana hwnwi nai. Tamkhe taksa jor twi tei kainwi kaitham thangkha. Okay, hambai chini madam no haino hai kok kaham kaham sai khwnarma bagwi. Chwng nugwi mano chini borok rok bwswk jor twi agugwi tong, yak twi swnamani, tamwi sanai naithotok chini bukung bara rok aswk khe chini chamung nungmung kaham kaham jinis swnamwi tongmani chwng belai no nugo. Chwng thanglaio nai haino hai chwng oro jate kwbangma baniya halok tini jai Tring bisi kwtal chini culture hwnwi mano, chini culture no hwnwi mano je chini borok rok hachal sampa kwbangma no borok phaijak, borok thani chwng thangwi swnglainai borok bahai ma tong chini o je Tring bisi kwtal kaimano twini chwng abono phai swnglainai. Hambai jotono no. Chini tam kwrwi. Abo swnglaikha nijerani bisingo. Bangla bisi kwtal hinwi chwng khwnao. Kokborok sanairokni bisi kwtal kwtham kwrwi. Buino mang dada khelai tongsinai. 184 jona rajotwo khlai thangnairok. Huk tangwi chanairok. Buino simi da rwktharwi thangsinai. Haiya. Chini bo tongo, chwngbo chongwi nalainai. Tini ni simi 26 bochor swkang. Kwbangma kok salaimani ulo, kwbangma walaimani ulo, kok banglaimani ulo, chongwi nalaikha. 22 tarik December o bisi kwtal wngthai. Tamni hwnba a dinni simino sal kolok wngnani chengo. Norok ghori naibaidi, ponjika naidi khwnani simi, khwnani simi 1 minute, 2 minute khlai sal kolok wngsinai. Tabukbo baksa borok chwngno chajakya. Tring tring hwnwi rokno borokni tring tarang kotorang motorang rok phaibai hwnwi mwnwi laio. Mwnwina muchungnai rok mwnwi di. Buino rwktharna muchungnai rok rwkthar di. Tring no hamjakya hwnkhe ta phai di. Kintu omo chini itihas. Chini laibuma, chini hukumu o omo hapkha. Omo kosogwi thangsinai. Chini kok. Ani family ni wngwi, ani wngwi ang norokno khakchangma tei hambai yapharo. Chwng saimano chini Tiprasa bisi tring, chwng cherai phuruni simi nugwi phaimani ba, aboni bagwino chwng tini hai salo jotono kha belai kheno tongthogwi tini horni 12ta ni jorao chwng chini bisi kwtalno lam soknani bagwi kha chuk chuk wnglai tonglaio. Ang tini o pandani bisingtwi norokno kaisa koimung narwknani muchungo. Sudu tini o jaga tring khlaikha. Tini o jaga hohom dodom khai mwsamung rwchapmung naiwi nogo thangkha hwnkhaino tringno pogwi thangkha wnglak. Chwng phainai bisini simi jotono chwng jebabe Durga Puja, Lokhi Puja rok khlaimani hai, jara Christian rok hwnkhe Christmas rok khlaimani hai, o tring 21 December ni horo, ekeba 22 December ni salo chwng jotono porok hai khlaiwi chini o Tiprasarokni je tring bisino chwng palainani nango. Aboni bagwi jotonono ang koinai je jotono sudu omo hai kotor kotor panda, omo hai kotor kotor program rwchapmung mwsamung simiya, chwng nogobo chwng o tringno ma palaithai. Chini cherai khonairokno chwng o tringni sombonde joto kok chwng borokno bujogwi sathai. Tini Tripura hasteo joto jagano omo hai khe je panda wngwi tongmani, omo salsa baiya, bisi kwdwkma romwino omo hai khe kotor kotor state level panda rok khlai phaimani bagwino tini omo hai khe sara Tripura o, o tringno lamsoknani, ekeba o tringno hamjagwi je panda khlaina nangmani joto jagao no khlaijagwi tongo. Tini ang belai kheno o Pathalia Ghatni tring committee rokno ang hambai ma rio je borok ano invitation khlaina mani bagwi ang belai kheno kha kochomo je ano norok hamjagwino o jaga tini ring khna hinwi ang norok bai phaiwi o amchaini joto lukurok ani kok, ani khorang khwnai tongnai rok jotono. Ma tong, chwng aboni tini chwng bahai ma tong. Kaham no ma tong bwla, chwng tongwi phai bwla. Hwnkhe norok tini jotono mane nok poribar kaisa phailaijak. Bwsa bwtwi bebak twi phailaijak chwng. Hwnkhe taklai bahai ma tong je bisi bwswk borok bangkha, agini sai bang taklai da borok bang. Belai kheno bangkha. Belai da bangkha. Okay. bai ni mung khe? Ani mung da? Subholakshmi Debbarma. Subholakshmi Debbarma, para khe? Den Bazar. Den Bazar ni no. Hwnkhe PS khe? PS da Bisramganj. PS khe Bisramganj ni, hwnkhe borok tini o jaga joto poribar phailai nainani bagwi no phailaijak. Abono belai no hambai chini bai no. Chwng teibo kwchar kwchar thangkhe chwng teibo nugo je naithothok chini borok rok kwbangma nailai tonglaio je omo hai khe chini borok rok kwbangma no phaiwi nai aswk kwchangma hwnyawi nai kwchang hwnwi kwchang hwnyawi nai kwchang hwnyawi phano, tamo chana kwchango no kwchango, kwchang ya hwnwi nai phailai kongrai je wng hwnyawi nai phailai nai omo hai chini tini bisi kwtal no phainai palainai bagwi joto borok hachal saka phailai chati sobaina bagwi chini tini bisi no lamsokna bagwi phailaijak o jaga o. Hwnkhe chwng belai no nugo je chini tamnai rok naithok naithok phaijak o jaga o je mwsanai kwrwng, tamnai kwrwng omo khe phailaijak. Chwng omo nuknai je o jaga o twrwng tamna bagwi nai. Hwnkhe chwng o jaga swnglainai je. Ang aswk kok saya, nwng sadi. Sinimung obono kisa tini bisi kwtal tei kisa kok narwk. Acha. Belai hambai. Tini o Panbua o chwng bisi kwtal palainai hinwi Agartala ni chwng khoroktham phaikha. Oro o bisi kwtal o chwng bisi kwcham no khibwi bisi kwtal phaio. Obo saimano jotono je 2000 sono Deobroto Koloi CEM ni somoyo Tripura rajyo o prothom belai guruttopurno riwi o bisi kwtal palai laikha. Bo CEM matlab Chief Executive Member wng tongphuru, 2000 o. Oboni simino o awai o palaimani sal belai belai nangkukma khlai chwng palaijak. Kintu agio chikonsa khlai diary ebong o calendar o era hinwi swijak, Tripura era hinwi rwjakmani ta. Abo Jujrapha Maharaj 118 number ni o Maharaj bono obono prothom o Tripura ni era no tikhlaimani. Abo sara Tripura rajyo ni jara itihas, sikkito somaj, kormochari somaj, borok abo saimano, abo je prothom suru wngmani. Oboni bagwino Tripura rajyo ni khe hohom dodom wng palaimani khe 2000 ni pore no wngo. Aboni age Tripura era palaijakya, Tripura bisi kwtal palaijakya. Tini hinkhe 21 tarik, chwng o 21 tarik hor dibor laikha hinkhe 22 tarik, o 22 tarik phungo hwnkhe no bisi kwtal palaijaknai. Aswkno kok jotono Tripura rajyo ni joto borok muni sunthani ani o Tripura era palaijakmani, Tripura bisi palaijakmani jotono ang hambai ebong hamkrai yapharwi ani Tripura ni jonojati rokno jotono ani hambai yapharwi ani kokno. Kok to eko chini sir sai kwlangkha. Tini to onek tongthokmani jora se jotoni bagwi chini Tiprasarokni bagwi. Karon o jaga o tabuk tini corona ni jotono saimano tabuk jotono lenglaijak, jotono kisa osubida o tongo. Tophano chwng amrokno joto sombhob poklaiwi tini tring jebabe aswk bosor palai phaimani no chwng tei waisa tini palaiwi tonglaio. Jaga jaga no, joto jaga no wngwi tongo. Bibhinno tabuk Bisramganj phano hwndi, ayang Jompui phano hwndi, Khumulwng phano hwndi, joto jaga no kotor chikon khaino tring palaijagwi tongo. Hwnkhe ang tini aswk khabo khaio je tini ni je celebration, amo jotonino bwkhao kaisa tongthokmung rwthwng. Tai tabuk jebabe bibhinno jagao corona no twi jebabe pandemic suru wng tongmani, amno twi taisa koui poklaiwi chwng tini tongthoknani, taisa kok salainani, taisa kha bai kha mililainani, amno taisa uansuk lai taisa amno chwng success khainai hinwi chwng tini oro phailaikha ta.